EM kangbura kiling aphan arpupen pasun wek nang jipura hamphang asong pencenglok prek jamara ratum kehang. Kedamtang phai kunini phai krip pho arni EM kangbura kiling alangli Karbi Anglong pherangki klembang phubang phiatuma phan lamkang tangpen kipu lapen terrorist pu kipu ke kechok che hektik lopura penang an hamphang asong atum pencenglok prek jamara ratum pensitami alangli phan Karbi Anglong Autonomous Council along pen EM arpupen ing than pon wek nang jipura lamthe chepaklang pon. Intention ke pensi kaning je ma puili tum matha dame sita alang kangri kangkrang pena bangke la bangke nili nige kang tum bang lake aot adur se kimi melo bisini ke direct ni yeng tum athe lahai ke kache panang alam kali pherangke pulotek is a four pillar of democracy lake itum dip thaiawe beng thaiwe lake itum constitutional law masike tok ang media pulote lake itum democracy law four pillar pulote halaphan man ki pininge bangke nang sot apena hoklo pherangke tumta non itu Karbi Anglong along sampai pherangke cingthur piglo hala solong inut bahini ke chok cedui mene sita abang pu hansi alang li punang ya polo sita pherangke tum extremism arlo song tum son pukipu abangke lake nili hin kamat hadera bangke lake ningkang samse nai ang thek pusi pulo atheke pherangke tum ajak kongke methanga logo tapen ke alang li tum kam ke rat asai pen hamphang along iltung kupi akisung kupi ake mesi kitu mahala hai ke pachet taka kam latung ke hile kaman ki ot pen ke ther ke hap tang ho mate ingnam along do pensi khai phan ka che song pidam alam kali ahok extremist atum ta itum karbia khai phan si ke claim lo hok lo alang tum ta ke no ga lista me pherang ke pen extremist aphan ke pangbar dam la bang ke non nai alam lo bang si ni pulo la silason abang pu aphan ke nili kachuning ri bangke Karbi Anglong kachari politum CM ke hai alang li ke kanghon pahoman kadok we phanta kibi kithi lang lek kidu ke plang lang lek kadok we phan kanghon pahoman apor lasi pherang ke tum non aning honduk abang alang li tum aphan aning kapang sami bang message enai pusini alang li phanchuni dulu dak so ni lida dulong lo la sila so bangke ni tum hin ban baden tum song kan tu long ki ni ben tame alang li abang ke la so bang ki pu chok ke si alang li ate krang ke tum ke beta chala pe thang atum tape alang li kirap sing nang ye poro same alang li bang su ki pu juno dak alang tu ke ukrum pon thi u arlo do song alang li pu bang ke chok ke si ni hin menta no ki hin beta alang tum phan alang li phan pin rem lo la alang li ke em ben tame non ke do bom ke tari bom tuliran bang ia maka hepe apanda dili tuni lo alang pagi ia mar pen pisuli pusi lilin pen tuni lancalo ni Volongkomaji Karbi Student Association mati thi hekpen KSA asai hemalong registration drive kipadupon Phaikuni ni phain koronar kebarni Volongkomaji KSA asai hemalong registration drive kipadupon laki Haraghat Regional Committee KSA branch kido anaphanstami certificate pipajirpon Labangso registration drive kipadupon along meje pahem pupon laki Volongkomaji KSA branch ame pu kirontok bisi meje pahem pupon pen bangso mai ing samjin pen pachun ponlo Labangso ame along kachitong dun laki KSA Central Committee Secretary Budho Terang Assistant General Secretary Raju Ingti Haraghat Regional Committee Secretary Budho Terang Finance Secretary Jona Singh Terang lapen man kido kethi kiting atum tami chetong dot Haraghat Regional Committee Secretary Budho Terang pen kapachini ponatengke non ke wangji December ni phahini arni bombroi ahawar along ke paduponji laki arts competition dance competition singing competitions tami paduponji lapen arjan ke hi along arta laki ningkan krip flipen abad ke cepatit dun long le lapen lun ke lun sitami arta ningkan krip fli abad long le lapen ke kanana tu arta lang le ning hangaling ta chipati dun long arts competition apor ada por phai sirkepen cheng ponpo bangso long nong e 1500 lapen ke thomanong iaphan tangka suri sian singing competition ke padu ponji arnikang sampor phai isi pensi cheng ponji bangso long nong e tangka suri pho adun chanong e suri ke thom lapen adun chanong ilake tangka suri hini dance competition ke cheng ponji apor arnikang sam 4-5 plisi cheng ponji lapen sitami nong e 10,000 adun chanong e 7,000
lapen adun tonong 5,000 an pipa jir ponji pusi pachuni pon. Charlie song tolong komaji headbang salong litum la registration drive tiripi ama ingin ben kebatik pon la so teng ben litum di proven pangceng di regional committee ben pangceng si pokazan regional committee tang ben tumi pinian habar kehat regional committee andar branch ke do an litum tiripi ahin ben direction ateng ben branch ke do an phan si tamen litum ke dolang kereng lang branch atom han registration kuri pon lo lasi isi ini ke kelele dolang ba registration ki kuri pon pe dolang alang litum han si tamen pini pe na bangbong rapjen pen patang pon po ladat pen dolang ten litum tarik ini pen hamran regional committee an si tamen pang no po laso kapachun dia target ke an litum December 5 an lotang ke nilitum kangton pon lasi so pilotang nilitum kuri pon pelo lasi laso registration bi kuri pon angko ke nilitum Karbi Charlie song atokan branch do pick alang litum sitame isi terms do ningkan ini pen epoi lotang de mai pu sitame ba kontun branch sitame celala lasi hula so availability bang ningkan ini vet ningkan ini pilotang laso registration renewal kuri tutu hula so ateng bang nilitum pining le thosi tame kurilo lapen mo kevanji 2024 an api mo renewal kuri tu nona mara availability bank 2024 an certain day border issue dan pulote non het chong si tame karli tang la bidasing lek tes tame alang liphan apran si tame armuddet lo ason thak thak se kaprek nagaland hoy punon non hopu silong hoy la meghalaya hoy la penon dadak langfer constituency pen kache koi not tame la hujai district along hala bangala mia tu mana ke pet bang do la so puthak pen ko pi pu sang le aholo border issue ke pini penap akimia lam kali lage mentune pensitame border issue ke judune plangon e akes pina ate border along ke do karbi atum angkin ke chepathe pensi gali tu mahan nang rai kom pi bom lo solong litum chuke damtang polale bedesing lang the akes le lale akimi akes kali lano fasa akes kali so phang sitame border along gotona do pilo sitame litum isi a district pinagamat elitu kon ma ke har jak nangji kon ma ke claim dam plut unji kula sobang elitum pine ke chak na pason council tum sitame dokok ta hai pati alang litum kon ma ke claim ke dam unji un edet lum ne lasi chunung rikang tum litum hemprek jong si long le tik long de litum emethanga jakong emethanga force ateng pen thang ning ke hanga teng pen jat asai development puno ke claim ke dam un edet ti asai ke la litum border along un an ke cepareng teng nangji elitum development claim dam nangji development claim dam lop nang de elitum hodak ang thek dopo ang thek do lop lang de hula dak elitum along le phelang lo ucherai kom ilong